Swrang salo horo lahar patimungo bike sakani kwlai langma chokha khoroksa borok, bini mung Lolita Tripura, umor 42, patimung Julaibari Sagardepa amchaini koktwma. Asalni patimung no twi koktwmani bisingtwi saimankha Julaibari Sagardepa amchaio lahar patimungo langma chokha Lolita Tripura mungwi khoroksa borok. Abo hai kheno saimankha bike sakani kwlai langma chokha Lolita Tripura. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok, aboni yagulo thwimrajak Lolita Tripura no Julaibari Social Health Center langsa khe sakhamnoni sak nainai bono thwikha hwnwi sakha. সাগরডেবার ওদিকে হয়েছে। ওটা 6:30টা নাগাদ আশেপাশে এই ঘটনাটা হয়েছে। ওনার নাম ললিতা ত্রিপুরা, 42 ইয়ার্স। উনিও যখন এসেছেন, তখন উনিও ব্রট ডেডই ছিলেন, ওনারও হেড ইঞ্জুরি আছে। বাকি ডিটেলস কালকে পোস্টমর্টমের পরে দিয়ে যাবে। এখন পর্যন্ত তারা, তারা কি খবর, সুস্থ আছে? সরি? যারা লোক ঘুরে আছে, তারা সবাই কি এখানে তারা গার্জিয়ান তারা আছে কি? হ্যাঁ, দোনো পরিবারেরই গার্জিয়ান এসেছে। তারা অবশ্যই তারা এখন ইমোশনালি শোকাগ্রস্ত আছেন। তো জিনিসটা এখনো সেটেল হতে একটু টাইম লাগবে। দেখা যাক। Yang tei khaksa phaising khe thwi thangjak Lolita Tripura ni mang kwthwino postmortem paimani yagulo sangrong salo nokni bororokno yapharjaknai. Asalni patimungno twi amchaio nukjakha phla kha phla. Bureau Report, Chini Khorang.